Hello guys, good morning everyone, and once again welcome back to my channel. Aro aji moi kam jabole ase, to moi aji moi apni khan ke dikhai dibo aji to. To jalo, moikhan jabo de. To jai ase, sabi, moi la Himalayan pra jai ase, sabi. Oh shit, rasta to. Kali rati pani girise na, etu karne enika hoi ase rasta to. Etu border ase, Nagaland Assam border. Thanda ase de. Pani gira karne sob letera hoi. Etu Gudamel ase. Tate etu plywood khan banai na. Utu sawmill ase. Aro etu tinta ghor dikhia tu lamba utu uthina thaka tu plywood banai. To sabo kiman time te pongchibo. Ghor pra moi 8:40 pra ulaise de. Aro kam jaga te hodai cycle pra up down kore. To kiman minutes te pongchi jabo sabo. Kam pongcha piche te sabo kiman time te. Rasta sabi, khatarnak. Oho. Fishery pond nisina ase to. Sabi. Moi la team sob letera hoise. Aha. Oh. Etu Midland te ase. Etu Little Star la school osor te ase. Aro hodai biya thake etu rasta. Pani olop girise koile na, pani sob jama hoi jai. Aro thakibo, olop age te bi thakibo. Dikhai dibo moi. Fishery pond nisina ase. Jani ase, yate bi jama hoina thakibo koina. Sabi. Aro moi sabi. Kam jai ase na, kheti jai ase najane. Sabi, etu ase. Aro ase yate pani. Sabi. Moi yate pra ulabo. Pongji ase tu bi nalai etia tu. One step falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadlight, eyes were perfect, either really the end. Sabi. Just so like a stranger, so far away from me. Fishery te bira nisina ase. Magur mas khanise koile ekbar para dangor hoi jabo. Sabi. Khatarnak. Moi toh Himalayan ase, olop side te birabo lagibo, upai nai. Na, gari khan he birabole dibi tate. Kinika moi halat te punchise, gari rasta eman bhal, eman sundur para punchise. To moi Polabo lage aro jabo lage. To time to kiman punchise, kiman de ase? Oh, time ase 8:58 te punchi jaise. To 8:40 te start kurina ase moi. To guys, moi punchi loise kam jaga. To aji la video tu kina lagise apni khan comment section te likhina batabi. Aro etu rasta tu apni khan jodi etu rasta apni khan bi par kurina thakise koile tu apni khan bi kina lagise, kina feel kurise, apni khan bi zarur comment section te likhina batabi. To aji karne tu iman hi hobo. Next video te aro bhal bhal content loi kena ahibole bi try kuribo. Kam te thaka karne iman time napai video banabole bi. To etu karne gap gap kurina moi video to halibole try kuri ase. Bishi dream to bishi dangor ase na, video to bishi dangor bhabna to ase hoile bi etia karne napare na, enia problem hoina ase. To aste aste na. To aji karne iman hi ase. Aro morom pra apni kina support kuri ase, enika support kurina thakibi. Morom pra share kuri dibi, like kuri dibi. Kunba subscribe kura nai koile to subscribe kuri kena bell icon bi dabai dibi koina apni khan ke etu bi janai di ase. To thank you so much. Next video te log pabo. So bye bye.